Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah, pasahaton selamat hari Minggu madihamu amang inang remaja na posobulung nama dohoti permingguan di gereja nang di bagasta marsada-sada. Huriani tuhata nahina holongan marsadani roha mahita muse sadarion laho mamuji tuhata di minggu misericordias Domini. Atong sian nasa roha dohot hapar seaon tapasangap matuhani tapuji maibana marhite edde pujian songot tobik ni minggutta sadarion mangulahi tubuh di bagasan hatani debata. Tapuji matuhata marhite buku edde nomor 567 ayat sada tolu dohot ayat opat namorado tuhatai. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Gok asini rohani Jehovah do tanoon, marhite-hite hatani Jehovah do majadi akka langit, marolop-olop mahamu, ale akka partigor, mangasaho Jehovah talup do maredde na akka na ujur marroha. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata suruh matot di porbadia tu rohanami asa tarapul situ tu rohanami marhite-hite haheheon ni anakmu
Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Jala asalam gada hapor siaon nami marhite-hite pakirimem namangolu. Asa toktong huingot hami. Na hehe do hami muse sian namate. Songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Naung hehei sian namatei. Amin. Tapuji matuhata marhite buku ede nomor 25 ayat sada dohot ayat 2 hatami ale Tuhaku. Tangihon hamuma patik ni debata tersurat di Jakobus bidusada ayat 22. Alai gabe siulahon hatai mahamu unang holan pananginangi akkana paototoho dirina ido sahatna atong rap mangidugugu mahita laho mangulahon naho bar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tupatikni. Amin. Tapuji matuhatta marhite buku ede nomor 174 ayat 3 dohot ayat 4 torop dope nasiati.
madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami nadi banua gijang. Hodona patupahon hasesa nidosa dihami halak nadangolon. Mar hite-hite anak haholongan niroham. Saya si maroham dihami. Akana mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesan nidosa nami. Lehon matu hami todim nabadiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asahot rohanami marhapor siaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho. Gabi pelean na mangolu jala nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabige mahata baga-baga taringot tuha sesan ni dosa. Alani pangalosiot tado bahan na tertulang Kristus. Jala binahin ni hajahatot tado ibada mabugang. Ape tu ibana pisak-pisang parhitian ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malum ita hilala. Hasangapon madidebata na digijang. Amin. Tapuji matuhatta marhite kor agape.
Tapuji matuhatta marhite bukuede nomor 425 ayat sada dongani yau Tuhan. Hatani debata turpuk ni epistel di mingguta sadarion dienet sian pesalmen bidu 116 ayat 12 rodi ayat 10 sia tajahama marsikat soring. Tung behama pamalossu tu Jahoba ala saluhut dengan ni uhum nai tuau Jaloku do panginomani akahatuaon, jala pajojoku do goan ni Jahoba. Gararokku ma akka baga-bagaku tu Jahoba, apala diadopan ni sadok bangsona. Arga do dirohani Jahoba, mateni akanani asianai. Atong ale Jahoba, nungatung naposom ahu, naposom doahu, anak ni hatobanmu, nunga diharhariho akarate sianahu. Sai perenaku matuho pelean hamuliaton, jala sai pojojoku magoar ni Jahoba. Sai gararokku ma akka baga-bagaku tu Jahoba, apala diadopan ni sadok bangsona. Yaka alama ni bagas si Jahoba, di parsitongan ni ale Jerusalem. Haleluya. Ima sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tapuji matuhata marhite kor ina parari Kamis. Tapuji matuhata marhite bukuede nomor 120 lalu ayat 2 dohot ayat 5 ditanda debatatta.
dakon maha porsiao tai, songon na hinati dakon ni dongata saha porsiao di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mapalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuhan ni si Maria, naga bega siat todi porbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata, natu maun na bernit, di panghuman ni selatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tu banua turu dun ditanom. Na mulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lahundul tu siamun debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disimai bana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hatopannya ala Kristen akka nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangolu sogot daging dihalak naung mate, dohot dihangoluan nasora sudah. Amin. Tatangi homatik ting di huriata di bagasan Minggu Sadarion. Huria na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Tatangi homatiting ni huriata di bagasan minggon. Minggu tanggal 27 April 2027. Naparjulo goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion di goari Minggu Misericordias Domini, dohot topik mangulahi tubuh di bagasan hata ni debata. Napaduahon jadwal parhubas. Namarhubas di parminggota arian ima amang Pendeta Erwin Marpaung STH, Pendeta HKBP Pinong Permai, amang Pendeta Haris Tadahuria Sitorus STH MM, marhubas di parmingguan arian pukul 10 WIB, huhut manguluhon pelantikan panitia tahun profesionalisme dalam penatalayanan Saresot HKBP Bonang Indah di HKBP Binong Permai. Napatuluhon parmingguan gerakan Mari Berdiakonia Manang Gemare. Di hari sadarion dipatu pado parmingguan gerakan Mari Berdiakonia, namarhubas papungupelian imasian Dewan Diakonia. Di parminggonon papungupelian khusus dohita tuha perluan diakoni sosial ni huriata, naung di parade ni huriata, tapasahak ma peliani di bagasan las neroha. Napaupaton pelantikan panitia tahun profesionalisme dalam penatalayanan Saresot HKBP Bonang Indah. Di hari sadarion Minggu tanggal 27 April 2027 di parmingguan arian pukul 10 WIB maringanan di HKBP Pinong Permai dipatu pada pelantikan panitia tahun profesionalisme dalam penatalayanan Saresot HKBP Bonang Indah. Napalimahon pertanyaan WIB. Di hari Rabu tanggal 26 April 2027 masuk pukul 20 WIB di Patu Pahuriata do pertanyaan di WIB Judea di bagas ni keluarga amang Insinyur P. Sianturi inang Dr. L.E. Borusi Hombing namaringanan di Perum Dasana Indah Blok RK2 nomor Sada Bonang. Di Wek Bethlehem di bagas ni amang keluarga F.A. Sidabutar inang J. Boru Tambunan namaringanan di Perum Legok Permai Blok Helekonia Blok Hasada E nomor 8 Legok Tangerang. Di Pangidohon tu sudi ruas ni huriata
talmobima na adong di wek nabi asar yama madohoti partanyangani napaonopon tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja sinosohon tu sudi ruas ni huriatta asa boy mata pasahap tok ripe tu pembangunan dohot pengadaan aset gereja boy ma ditransfer tu Bank Mandiri rekening nomor sada walu 000 sada 0 onom sada 554 atas goar sampai siturus napapituhon iuran bulanan sinosohon tu sudi ruas ni huriatta asarade pasahaton iuran bulanan tu huriatta marhite si tuai nabi manang langsung dipasahat tu sekretari ni huriatta napawaluhon pilihan permingguan nama godang dohot pilihan sekolah minggu hamolateong dohot pilihan bulanan keluarga boy mata pasahat marhiti si tuek tanabi manang langsung tapasahat tu gereja manang ditransfer tu rekening huria napasiahon perhepengon dohot torok ni ruas narodi permingguan nong salpu boy mata jaha di file nong dipasa ni huriata marhite uya di ganuk wik napasapuluhon selamat ulang tahun parhalado rap dohot ruas ni huriata pasahaton selamat panjang umur go las ni rohama di sudi ruas ni huriata namarulang tahun hatu tubuh dohot namarulang tahun hok ripe siat tanggal 17 sahat tu tanggal 23 April 2023 hatan itu hatta si peopota imana tersurat di Pesalmen 124 ayat 8 yang go pangurupio di hita di bagasan di Jehovah si topalangit dohot tanood aka goar namarulang tahun hatu tubuh dohot namarulang tahun hok ripe boy ma tajaha di file nang dipasah ni huriata marhite wa di ganuk wek tabi songoni mati ting ni huriata di bagasan mingguan debata ma nama masuk tapasahat ma peleata marhite pelean sada A dohot sada B laos taedehoma sian bukuede nomor 828 pakulingi au ale tu haki Hallelujah.
Damini debatana sumurung sian salukut na roha. Ima mangaramoti aka ate-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Uriani Tuhatta di bagasan Kristus Yesus. Hata ni debata di Minggu Misericordias Domini. Ima dienet sian sada Petrus bidu sada mamukama ayat 10 itu 1:27. Di dogma songonon laos tapayut ihut ma di bagasan roha tabi. Molo ama di gorhamu ibana naso marnida rupa laho manghumi nasa jolma marguru tu pambahenanna martahutun mahamu marparangi ditiki paisolatun muna ai diboto hamu do dada binahen ni sere manang pera akan naolo buruk ubahen nama lua hamusian adat muna naso marni ulai natinian muna sian aka amamuna alai binahen ni mudar ni Kristus na argaido nasongon mudar ni biru-biru naso hasurahan naso marlidang naung ditodo do ibanahian tagan soojak dope portibion alai di papatar do di ujung ni akatiki alani hamu marhite-hite ibana do di haporsai hamu debata napa hehehon ibana sian akan naung mate jala namangalehon hasangapon tu ibana asa tu debata haporseaon nang pakirimon muna payas hamu ma rohamuna mar pangoloyon di hasitongan mangyahi haholongan naso marlauk didongan asa masih haholongan situtu hamu sian nasaroha ai nunga mangulahi tubuhamu dada siap boni na olo base-basean sian namanoktong do binahen ni hata namangulu jala namiani nasian debata ima sahatna hurian Tuhan tadi bagasan Kristus Yesus halak nang menjalo penubusion marhite haluon sian Tuhan debata di bagasan anakna Kristus Yesus Tuhan tai naing ma batuduhon tanggung jawabna songon halak Kristen sihuton Tuhatta lapatanna dakolan membaritahon barita haluoni nakini nunga tabege dipatik ni debata molo di Jakobus sada ayat 22b nama tok unak olan pananginangi lapatanna unak olan mabaritahon unak kolan mabigi. Sada contoh rupani songon napasahaton selamat Paskah. Selamat Paskah da nungahehe Kristusi. Selamat Idul Fitri dah ala sadarion hari kemenangan ni hala ion. Takolan sahat di si. Alai naing mata batuduhon tanggung jawab ta.
songon halak siton debata di bagasan Kristus Yesus na mangargahon panobusion na pinasahat ni debata di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Alalima secara keseluruhan dipatik ni debata di Yakobus 1 ayat 22 hidok nakinin tu hita alai gabe sulahon hatai mahamu. Jana mono tapasat pe selamat pasca madihamu. Nunga monan Kristus Yesus, nunga he Kristus Yesus ikut tarida masian pangalaho nang pabahenan. Marparbue panubusion na pinasahat ni debata di bagasan ngulu ni akahita naong majalo naong makatidakon hamonangan na pinasahat ni debata di bagasan Kristus Yesus Tuhatai argamay dihita. Alanido manginang penubusion na pinatupani debata mampain jolma malua siap kurungan ni dosa. Jala mampahen gabe mangulahi tubuh. Dang mangodu di bagasan harosauni behita. Alai nunga lahir baru. Molo di Roma onom ayat onom idok songonom ayat taboto do nunga tarsilang hadiriota na buruk rapon ibana asa pinasohot daging perdosaon asa unang behita mangadop di dosa asa unang behita mangadop di dosa. Karena kita tahu bahwa manusia lama kita telah turut disalibkan supaya tubuh dosa kita hilang kuasanya agar jangan kita menghambakan diri lagi kepada dosa. Jadi panubusion na pinatupani debata di bagasan Kristus Yesus nunga mabain jolmai maluasian kurungan di dosa. Jala gabe mangulahi tubuh dohita. Alani molo di ayat 10 Roma onom ayat 10 dok songonon. Unang mapasat tamu aka ruasmu tu dosai. Bain sijata ni hajahaton. Tu debatama pasahat tamu dirimuna songon aka naong pina ngulu sian namate songoninang ruas muna tu debatamai bahen sijatani hati goran. Roma 6 ayat 13. Dan janganlah kamu menyerahkan anggota-anggota tubuhmu kepada dosa untuk dipakai sebagai senjata kelaliman. Tetapi serahkanlah dirimu kepada Allah sebagai orang-orang yang dahulu mati, tetapi yang sekarang hidup. Dan serahkanlah anggota-anggota tubuhmu kepada Allah untuk menjadi senjata-senjata kebenaran. Alanido ala nunga maluahita sedosa unang beta paloas tapasahat dirita tuhajaton. Alai ikon tapasahat do tu debata di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Asa debata di bagasan Kristus Yesus Tuhatai do mengajar hita marite todina lau patuduhon.
Dia do pangulaon nang pambahenan nekon sipatur horakku marhite-hite penubusion na argai naung sahat tuhita. Jadi berdampak doa manginang penubusion na pinasahat ni dewata di bagasan Kristus Yesus Tuhan tei. Ido bahin tanggung jawab na pinangido sian na mangargahon penubusion naing ma asa badia. Modo tajaha di ono mamanginang saplonomi takas do didok songonon. Aina tarsurat do badia do hamu. Ai na badia do au. Sebab ada tertulis kuduslah kamu. Sebab aku kudus. Badia lapatanna mangulu di bagasan hauduhon. Jala dang olobe manghuton hagiot ni haportigio. Uri Tuhatta di bagasan Kristus Yesus kita nesono namanginang nata petardok halak namai solat. Alai ikon sahat manian panatapan nihita songon halakna maka tidakon penubusion ni dewata di bagasan Kristus Yesus asa marpanatapan tu harajau ni dewata. Ido makana amangina dang naholan sia duru habadioni. Jadi nama ngulu pehita dang naholan dihasiangan tapi pikir hona manginang. Ikon sah do panatapat tu harajau ni dewata. Ido makana gora kalak nueng badia honina. Ido nama asa nueng. Pasuma-suma diri dangi berengo do songon naha alai ramu tu kan begitu. Na pinangido ni turpuk tadangi baik kontakas tu alana debata na badia alani habadia tai kon sahat di jala ikon dapat tuduhon habadia ni hita songon halak siutun dewata. Atong molo namai solat do hita di tonga-tonga ni hasianganon ikon tapa tuduhot do hita na betul-betul manatap sahat tu harajau ni dewata. Jala habadiot tei ikon tapa teridah do di tonga pengulokta nang pembahenata. Asa tutu hita gabe anak ni dewata. Alani do dek 17 didok molo ama di goar hamu ibana naso marni daruba Allahumma menghubumi nasajolma marguru tu pambahinanna martahuton mahamu marparange ditiki pai solaton muna. Dan jika kamu menyebutnya Bapa, yaitu Dia yang tanpa memandang muka menghakimi semua orang menurut perbuatannya, maka hendaklah kamu hidup dalam ketakutan selama kamu menumpang di dunia ini.
hendaklah kamu hidup dalam ketakutan. Puasa pola disuruh hita asa martahuton. Lapatanna asa tutuduh hita petuduhon habadian ni nguluta naung pinarbadian ni debata di bagasan Kristus Yesus dang nagabe halak gumarapus hita ikon mampu hita petuduhon nguluta na hobar tu lomo ni rohani debata. Nang gabe salah kesempatan, nang gabe salah pemahaman ta kesempatan ni atong lomo-lomo ta kita mangulahon naramu pe ikon lohonokku dang i. Dari ada kemampu kita membedakan mana yang harus kita lakukan yang baik, kan begitu. Mana yang mau Tuhan tuntut kepada kita, supaya kita benar-benar hidup di dalam kekudusan yang Tuhan harapkan. Ido makana gorang akala ay holam parningotan do ninna songoni tutu do parningotan ale adong do pargue ni parningotan na pinatupan ni debata marhite-hite gabe hari besar di kita halak Kristen. Mendus do ngulut tahun, pangalahot tahun nang pambahinak ta. Yang gua mendus tuh lapatan nih, kan begitu. Dak pula ada udah manginang sugari akaina, elo morohana lemetu lembaga berengon. Kan itu, saya di band makeup na songo dia mah, kan begitu. Dang na mendus, tak ku botla, usuk manhoina. Itu inang kan? Ayo hilala sattay bitiki hapos na inang itak sonon perdopan na inangon. Orasa tertadar wahaya karena masusuhi otik buhina kan. Dung di kota pe. Dangi masuk ma make up on, masuk make up on dangi song inang tu aka makan itu. Itu tidak salah. Artinya ada pembaharuan kan begitu meningkat. Jalana pinangido ni debata di bagasan Kristus Yesus ido naneng pinangido na. Semakin tahu kita menempatkan hidup kita, semakin tahu kita melaksanakan apa yang menjadi misi ni debata. Alani ma dihamu akamanami do inanami lunga dipayas di bata di bagasan Kristus Yesus Tuhan taihita atong payas hamu ma ima di ayat 22 karena kamu telah menyucikan dirimu nunga dipayas debata di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai atong tanggung jawab ni kita nekon siulahonokta na parjulo manginang asa totok kita marpangoloyon di hasitongan ni debata. Molo ayat 22 idok songonon kamu telah menyucikan dirimu oleh ketaatan kepada kebenaran. Nuaing odone konsulahonota alani asa marpangoloyon di hasitongan ni debata mahita.
Mengapa kita disuruh untuk hidup baru menginap? Mengapa kita disuruh untuk hidup baru? Karena kita sudah dibaharui oleh Kristus Yesus. Makanya bagi orang yang sudah diperbaharui di dalam Kristus Yesus, nungadong mindset na baru di ibana. Nah salinangon gabe halak nagale, gabe taridama perjuangan di tengah-tengah ni ngudungan. Halak naso marpakirimon, nungatung takas be pakirimon na. Halak naso hurang takas di haporsiona, dung di patuduhon debata di bagasan Kristus Yesus sina argani panubusionnya gabe halak na maka porsai debata. Ada pembaharuan hidup, pembaharuan iman, pembaharuan pengharapan. Ini yang pertama, amangina. Ada ini toktong mahita marprongoyon di hasitongan. Ini yang pertama. Yang kedua, tok-tok kita mangyahi haholongan naso marlaok. Ima di ayat 22 itong. Mangyahi haholongan naso marlaok didongan. Asa masih haholongan si tutuhamu sian nasaroha. Kita harus mengamalkan kasih persaudaraan yang tulus ikhlas. Hendaklah kamu bersungguh-sungguh saling mengasihi dengan segenap hati. Disuruh kita menginang asa mangyahi haholongan nasomar laok. Kita harus bisa menyatakan dan mengamalkan kasih itu. Debatado napasahato kolong atong ikon haholongi hitado debata alanido nunga di sahapotu hita patik ne baru amangina ima taringot tu holong ni Kristusi mulut aja di Yohanes 10 ayat 34 mungkin sahalak maraman jaha iya. Amang situ urus marah. Iya, di situ mana amang singkaling. Iya. Yohanes 13 ayat 34. Yohanes 13 ayat 34. Iya, patik nai baru ma hulehot tuhamu. Patik nai baru ma hulehot tuhamu. Mungkin ada bahasa Indonesianya inang? Amang? Ada mer bahasa Indonesia son? Ya amang situ seragi mah. Ya, adong sian HP ya. Bayangkan dulu, inilah perintah Tuhan inang.
Amang, dia sudah memberikan kasihnya. Nuaing teteh majo manginang dah. Manang holan sianduk majo mangentihoni. Asa tabige mana? Marete manang suri hita mangentihon. Patin barui. 820 sia berek kamu menginang. Gue dinang buru serait mangentihoni. Didampingi song leader mahita. Nokia do teteh lagi dah. Mau li? Jadi Yohanes 13:34, iya, ada nyanyiannya manginang, 520 sia. Sol mi redo, patik naim baru, ulehon Tuhamu, asa masih holongan. Bisa parpoti? Agak sulit? Nggak palang lamangnya. Sudah main hitam mengedehoni? Iya, sudah main hitam mengedehoni ya. Patikon debata di bagasan Kristus Yesus holong natu hita. Alani ikon tarida manian holong ni Kristus sih. Makanya menginang nilai halak Kristen ikon masih holongan tuh. Bukan menjadi orang yang tidak menghargai kasih. Jadi nilai orang Kristen asa masih holongan namanya. Karena dia sudah menyatakan kasihnya. Adong do tuntutan di debata tua kahita mari tete penubusio na pinasahat na di holong na tidak ada. Nuaing taboto do mengarkan holong di debata di bagasan Kristus Yesus nang satu hita hola nido. Puasa kaya beramon kolong ni Kristus si alani pangalahot na do manginang. Hajol maut na do tabuan, egot na do. Sekarang itu harus bisa kita hilangkan. Makanya nilai orang Kristen harus membawa kasih Allah. Mari kita mengasihi.
Ay jumolo di debata makolong hita. Atong ikon paturhonot tado holong ni debata. Ido makana molo ado kalak na nagali na mangido tangyang bata tangyakon. Na mangido pangurupion tabaen. Ima tadda ni holong ni rohani kita na masya holonga kita. Molo sokor rohani halak tu hita tatangyakon asil marot Tuhan molo aulo na sala tung sesa dosaku kan begitu. Nang gabiasin ala sokor rohana ale Tuhan terpamate mak na musedangi putus mak kan begitu. Itu hita kan begitu. Ini harus kita jauhkan. Karena sudah pemahaman yang baru dikasih yang menginang. Alani ikon paturhonot taro holong ni dewata. Atong salidari ma tedehon edde nak kini kagok nak anggos nari dang de. Dangi anggo ngapas be 220 sia asa tutup. Iya. Tadi mah jo sahali buda menginang. Iya. Inang singar bisa nang buru pasar ibu tuh. Urus right. Iya. Iya. Bikin lama ayo. Asa gabe sesian nahita martanyang nahita. Mauliate madiho ali tuan debata. Namangaleho tuhami silas miroha. Nunga marsaringar hatam. Ditonga-tongani parpumuan nami. Atong mangasi maho ali tuhan debata. Penubusion nong pinasahatmu di bagasan dirim marite anakmu Yesus Kristus tutu hami mangarkahoni alani terbaik kami ma petuduhon pangoloyon nami di hasitonganmu. Dohot mangeahi holong na pinasahat. Alanunga di batubuho hami di bagasan ay baruon di hatam. Atong tarulah kami mai ale Tuhan debata lahom mangulahon saluhut nei ima mapuan hai baruon
di tengah-tengah ni pangalahon ng pambahenan nami. Dohot membuat kolommu, marhiti-hiti tindakan, naikon sipatuhonon nami, asa tutuhami, gabe sesianmu, di tengah-tengah ni ngulu, na pinasahatmu, songon halak na may solat kami. Ali Tuhan debata, todimima na mengajari nang pasungulok kami. Asabuhi kami mangulahon salukut nei. Nang di tengah-tengah ni kami na marpungu dia pala, ari sadarion, toktong madongani ramoti, na kami, dinanaing menguruti musena akka ulaun si pasato tuhami. Jala di tengah-tengah ni akka ulaun ni kuriamibe, mardalan mai ali Tuhan debata. Saat nalaho makujungi permingguan di ari sadarion, asa salukut nai marsangap guarmu jala tarbarita ho gabe bohal ni akar ruas ni kuriamima laho mangulahon lomo ni roham. Ali Tuhan debata hingotami do tongon di ari sadarion di patupa HKBP Resort bonang indah pelantikan panitia tahun profesionalisme penata layanan saresort atong salukut akka panitia naneng diojakon naneng dipabakit homa ali Tuhan debata na margogohon nasida mari tetodim mian di rohani akka panitia asa salukut ulaon naneng si patu pahonoton di tengah-tengah ni saresot do di ulaon distrik pe bui mardalan dohot tinggan atong mangasi maho ali Tuhan debata tung lehon sada ni roha di tengah-tengah ni kepanitiaan ni lehon roha pangatusion kebijaksanaan asaboy manigati salukut ulau ni di bagasan las ni roha lumobi saresot marlas ni roha di tengah-tengah ni parsaoran na pinatupa ni HKBP saresot di Bonang Indawan. Ali Tuhan debata tumarlo dosa rohami alani sesama dosa nang pangalason nami asa tama kami manjalo pasu-pasu si pasahaton mutu kami tangihon matangiang nang ele-ele namion upasat kami madibagasan kuarmu Kristus Yesus Tuhan jala si paluahan. Amin. Tuhan
adalah songjong mahita. Tuhan patulus masakabdi, Tuhan wona tinopami, Datangnya aku mapeliata tu debata martang yang mahita. Ali debata ama namina di Banua Gijang. Hodo haruan isnaluhut si lehon nadenggan dok nasa ulibasa namoliutus. Upasahat tami masian dan nenehon mi tuhami planami tuho. Sai jalo mai gabe uap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalan ramoti. Asa huparasya kami pilaran patiman harajaonmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhitete todim. Asal mutanda hami godang ni silalion ni tuhami. Asalam gir-gir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magawarmu, say Roma harajon, say saut malomon ni roham di Banua Tongaon songona di Banua Gijang. Leho matuhami sadar hanguluan siapari. Si sama dosa nami songo pada sanami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unak kami tukutu pangunjunan palua mahami sian pangaku. Pasu-pasu jalan diramoti Tuhan Dewata Maho. Disondakon Tuhan Dewata Mabuhina Tuho jala asima rohana midah. Didopakon Tuhan Dewata Mabuhina Tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. Amin nama kobasi di kebaktian ke persapuluh pasata tuhamu saluhutna
Selamat hari Minggu ma tuhita salukutna. Selamat hari Minggu. Mulak mahita di Makassar dame. Amin. Kui marpoto-poto akan marpoto. Horas.